qué cada vez que chupás el mate hace ruido? ¿Ve ese ruido? El mate hace ruido. No, boludo, no. Es molesto, es algo que me está taladrando la cabeza ya. Vamos a ver. Escuchabas a ver. Pero vos no lo terminás, por eso lo dejás con agua. No, boludo, no le doy a fondo. Vos sos Sí. ansioso. Yo le doy a fondo. Es un ruido molesto para mí. Para vos, que sos un tipo obsesivo. A mí me pasa, ¿no? A medida que estoy más grande, más maniático estoy. Mentes peligrosas. Lunes 21 horas. En vivo. Por YouTube.